Чӑваш Енре гриппа чирлекенсен йышӗ ӳснӗ. Паянхи кун тӗлне 10 пине яхӑн ҫын больницӑна пулӑшу ыйтма пынӑ. Амакран сыхланас тесен мӗн тумаллине тухтӑрсем тепӗр хут аса илтереҫҫӗ. Шупашкарта ҫеҫ шӑнса пӑсӑлнӑ 6800 ытла ҫынна шута илнӗ. Вӗсенчен пысӑк пайӗ 17 ҫула ҫитмен ачасем. Тухтӑрсем иммунитета ҫирӗплетме витаминсем ӗҫме, чиртен сыхланмалли профилактика мелӗсене пӑхӑнма сӗнеҫҫӗ. Чир вируспа ҫынран ҫынна куҫать. Ӑна хӑвӑр тӗллӗн сиплеме тӑрӑшмалла мар теҫҫӗ вӗсем. Температура ӳссенех тухтӑра киле чӗнмелле. Ытларах вӑл пӗчӗк ачасемшӗн, ватӑ ҫынсемшӗн, тӗрлӗ чир-чӗрпе аптӑракансемшӗн хӑрушӑ. Эпидемирен сыхланас тесен ҫын нумай ҫӳрекен вырӑнсенчен хӑпмалла, общество транспорчӗпе усӑ курмалла мар. Паллах, ӳпке чирӗсенчен чи хӑрушши грипп. Ҫак чир Ҫак чиртен упранасси, паллах, паянхи вӑхӑтра вӑл вакцинаци. Кашни ҫул вакцинаци эпир ирттеретпӗр. Кашни шкулта, кашни шкула ҫӳреме пуҫличчен ҫӳрекен учрежденисенче, садиксенче тата кашни хӑйӗн тухтӑр патӗнче, участоксенче грипран вакцинаци илме пултарать. Тепӗр ҫул та ачасем ан чирлеччӗр тесен грипа хирӗҫ вакцинаци ирттермелле.